Asiqalekiswa nje, asiqalekiseki. Haleluya. Uthi uzawuthiwani khanitsho? Bayamxelela. Wathi sengikhona. Hayi, khaninikeni yena. Amen. Haleluya. Wamehlula with a stone. Kuthiwa he goes to the brook and bring five stones. Wathatha ilitye laya ngqo to the point. Haleluya. NoJesu sekefikile. Haleluya, emhlabeni. Ikhona ke into ecommon ngabo. Uthi uyakwenziwani? Uyakunikwa ntoni? Amen. Intoni reward yalento? Yaba khona ke impela, wayifumana. Into ecommon, into yokuthi wayengaziwa. Seke sekukhethwa. Zangaba. Sekukhethwa zangabantu, kusho ukuthi kwakuzadliwa nje uDavid engekho. Amen. Kodwa wathi uSamuel, Ukhona no. Akwazi ukuyideka itafula sihle, sithi fork and knife, kanti ayikakhwazi, alikakhwazi iphondo. Funeka iphondo lithi po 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 before sisitya. Haleluya. Wathi no, lowo akananto. Yabona usokuphela amathemba. Hayi, xa yengena lakhwazi iphondo, fa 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 fa, yakwazi ivuvuzela. Haleluya. NoJesu xa ephuma emanzini, uJohane ubhabhadiza nje, akazi ukuthi kukhona nenkosi yamakhosi. Amen. La, haleluya. Inoba yebhideke ukuthi zambona ngani, kodwa the Holy Spirit in the form of a dove Amen. wahlala phezu kwakhe. Amen. Haleluya. Thank you, Jesus. Amen.